Санкцисене пула Раҫҫей хӑш-пӗр ҫӗршывпа малтанхи пек ҫыхӑну тытса ӗҫлеймест. Ытти тӑрӑхран тӗрлӗ тавар кӳрсе килме пӑрахни медицина тытӑмне те витӗм кӳнӗ. Ҫавна май сывлӑх сыхлавӗнче халь ытларах та ытларах Раҫҫейре туса кӑларнӑ хатӗрсемпе усӑ кураҫҫӗ. Пирӗн республикӑри тухтӑрсем те ҫӗнӗ йӗркепе ӗҫлеме тытӑннӑ. Ку васкавлӑ медицина пулӑшӑвӗ кӳрекен больницӑри реанимаци. Кунта йывӑр чирлӗ пациентсен пурнӑҫне ҫӑлаҫҫӗ. Ҫакӑн валли тӗрлӗ хатӗр кирлӗ. Пандеми вӑхӑтӗнче больницӑри тухтӑрсем ӳпкене уҫӑлтаракан аппаратсем ҫитменнипе пӗрремӗш хут тӗл пулнӑ. Унтан коронавирусран сипленмелли уйрӑмсене кӗске вӑхӑтра хамӑр ҫӗршывра туса кӑларнӑ хатӗрсемпе тивӗҫтернӗ. Пирӗн больницӑра ытларах хамӑр ҫӗршывра туса кӑларнӑ аппаратсем. Ак ҫак аппарат ИВЛ Авента туса кӑларнӑ Уральский, Уральский приборный завод Свердловской облаҫӗнче. Чӗре мониторӗ Кардекс. Ӑна туса кӑларнӑ Чулхула облаҫӗнче. Ку аппаратсем лайӑх ӗҫлеҫҫӗ, ку таранччен ҫӗмӗрӗлсе курман. Эпир ку аппаратсемпе икӗ ҫул усӑ куратпӑр. Ҫак вӑхӑтра вӗсем пӗрре те ҫӗмӗрӗлмен. Тӗрӗс ӗҫлеҫҫӗ, суймаҫҫӗ. Ку аппаратсем питӗ ӗҫлеме вӗсемпе ҫӑмӑл. Республикӑра офтальмологи ытти регионсенчен лайӑхрах аталаннӑ. Куҫа операци тунӑ чухне усӑ курмалли инструментсене, искусствӑллӑ хрусталике, наркозпа сывламалли аппаратурӑна пӗтӗмпех Раҫҫейре туса кӑларнӑ. Чӑваш Енри офтальмологи больницин тӗп тухтӑрӗ Дмитрий Арсютов каланӑ тӑрӑх, операци валли хатӗрсене 30 ҫул ытла Шупашкарта туса кӑлараҫҫӗ. Вӗсемпе Раҫҫейри пур региона тивӗҫтерсе тӑраҫҫӗ. Халь ҫавӑн пекех кардиологипе нейрохирурги, урологипе хирурги валли тӗрлӗ материал туса кӑлараҫҫӗ. Травматологипе ортопеди тата эндопротезировани федераци центрӗнче кӑҫал 8000 ытла пысӑк технологиллӗ операци тума палӑртаҫҫӗ. Кунта алла яхӑн регионтан пациентсене йышӑнаҫҫӗ. Раҫҫейре туса кӑларнӑ имплантсемпе тата эндопротезсемпе хастар усӑ кураҫҫӗ. Хамӑр ҫӗршывра кӑларнӑ эндопротезсемпе эпир икӗ ҫул ӗҫлетпӗр. Алӑ майлӑ лартнӑ ӗнтӗ. Эндопротезсем хӑйсене лайӑх енчен кӑтартрӗҫ. Ҫынсем утаҫҫӗ, протезсем чиперех лараҫҫӗ. Вӗсене эпир виҫӗ уйӑхра, ултӑ уйӑхра, ҫулталӑкран пурне те пӑхма тӑрӑшатпӑр. Эндопротезсем, Рыбинскри кӑларнисем лайӑх тесе шутлатӑп. Пациентсем кӑмӑллӑ. Пурте утаҫҫӗ, пурте ҫӳреҫҫӗ. Травматологи центрӗнчи ҫӗнӗ реабилитаци корпусӗнче те пирӗн ҫӗршывра туса кӑларнӑ хатӗр чылай. Сывлӑша тасатакан лампа, наркоз памалли хатӗр, шкафсем тата ытти те. Палатӑсенчи сӗтел-пукан, физиотерапи ирттермелли аппаратура та Раҫҫейрисем. Ҫак ҫӳллӗ те сарлака алӑксене медицина учреждени валли ятарласа Шупашкарта хатӗрленӗ. Сывлӑх сыхлавӗ халӑхшӑн пӗлтерӗшлӗ тытӑм. Санкцисене пула медицина хатӗрӗсене хӑш-пӗр ҫӗршывран кӳрсе килме пӑрахнипе сиксе тухнӑ ыйтусене татса пама майсем тупӑнса пыраҫҫӗ республикӑра. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Татьяна Иванова, Дмитрий Макаров.